amene anali wachiwiri kwa sipikala wakale a Daliso Kazombo amwalira ndipo dziko la Malawi lili muchisoni chachikulu. Koma mwina funso ndikumati nanga a Madaliso Kazombo anali ndani kwenikweni? Zina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Wachiwiri kwa sipikala wakale uja amene anali sipikala mu nthawi wachiwiri kwa sipikala wakale uja amene anali sipikala mu nthawi imene kunali ulamuliro wa tonse komano iyeyo anali wachiwiri amene analinso mmodzi mwa anthu amene anagwira Central Region tikalankhula kunkhani zokhuzana ndi ndale. Iyeyo anali wa MCP amene anali duzi kupanga kampeni limodzi ndi achipani cha MCP. Anapangapo kampeni limodzi molimba mchigawo chapakati iyeyo limodzi ndi a Saulos Chilima. Komano apa kwapezekano kuti zinthu zonsezi zimene tikuyankhulazi ndi zakuti amene ankazipanga zimenezo ndi malemu. Ukozekera ma primary mwamwambo asekretari nchiyanicho akaliza nchiyanicho chilanga shadow icho chilanga shadow yo lero chilanga shadow akali abantu tinagama t-shirt zitenje sona hapo chilanga shadow nkwayo a Madaliso Kazombo anali mmodzi mwa anthu amene tikhonza kuyankhula kuti anali wandale, mmodzi amene wina aliyense amamusirira. Iwowa anakwera ma ranki osiyanasiyana ndi kukhala membala okhazikika mu chipani cha MCP mpaka na ku wina wa MP, kenaka ndikapezeka ku parliament ndi kuvoteredwa ndi kuzakhala wachiwiri kwa sipikala. Apatu ndikuti kusatira iwowa anali pansi pa uja Catherine Gotane Ahara. Iwowa amwalira atadwala nthenda imene ndija ya asma kapena kuti mphumu. Icho ndidziwa ife choti panyoero yamika Mulungu kuti wani moyo davutika nthenda yake ni COVID kwa Mulungu atisamalira. So umu muli ndiye nkhani numu takizo pika pano MP uzitsika mupanga za wanthu akumudzi umu muli lulenda umu chita nawo amenero basi mofozi wapyakale taika vinomo vingapo vine vapyaipi basi moti masana wano uli mkoke ali mwana agwiritsa usamalia ma area chairman MP kudukale MP munthu ofuna number 1 ndi area chairman. Wanthu akuma branch waje very important masamalira ndero panywere basi yalakwa iyi yalakwa iyi so apa basi tungodikira kuti vibwateko basi pone kuti anyezi ndizi zake basi koza maayi vambiri vapya sina kugonera mpaka zimenezi. So bwerani meno chamani kozekanye muliliko akwaulu papya ukandezo kwachavwelema kwachembe mene mchedwa area vigando mphepo mtunhama wimbe area kachokolo kabwerani kukumbonekera uko kachevere kwa njovu uko kwachi nkhwangwa kwachi mpamba chanjoka area kabwerani ngoza area kabwerani liziri chanombo kabwerani misani area kabwerani kayeleka masasa yankhwali kabwerani nimene mu tutero
usangala kuti ambuye kumwamba alikumya mtima taloseka sipano. Kumaso tisawalo pemphererana. Kumaso kupanga zikombi zitukuko, manga mabridge, koza misewu, panga nzozo. Umanga zipatala, kumaso kupanga nkai ya tsikana pele kuskulu anyamata puzire zongwambiri. Nthenda ya mphumo nthawi zambiri kapena kuti asma imachulukira kwambiri munyengo ngati zinozi zimene kukumazizira kuoneka mitambo patali ndipo nthawi zambiri anthu amene achitidwa attack ndi asma mwakamodzi ngati medication yawo sili pafupi kapena mwina ngati kuti zinthu zambiri zikuvutirako nthawi zambiri ma chances amakhonza kukhala ocheperako. Adwala mwazizizi ndi kumwalira ende dziko la Malawi kufikanso mu nthawi ino imene taluza munthu amene anali mmodzi mwa anthu ofunikira ku chipani cha Malawi Congress Party. Taluza munthu amene anali mmodzi mwa anthu ofunikira ku dziko la Malawi. Iwowa atengapo mbali ndithu yayikulu kuzindikirisa Amalawi dziko liyende motani. Atengapo nthawi yayikulu poonetsetsa kuti chitukuko chikomere Amalawi, chitukuko chifikire munthu wakumodzi. Iwowa achitapo save ku parliament. Pakhala pali zambiri tikhala tikukuzani zinthu zambiri ngati mbiri ya Madaliso Kadzombo, koma ili likhale mawa. Dzina langa ndine Sam Mavita ndiye ndingopempha kuti muchite subscribe kuti tikazaponyanso video inayo izakufikireni.